Tamni bagwi tini media rokno ring? Kaisa puila ang norokno ani bisingtwi belai khe kha ma yapharo, tamni bagwi hinkhe norok phaimani bagwi, tai norokni bisingtwino ang tini kisa chini je jonosadharon ba chini sadharon borok chwng sernani muchungo. Omo hinkhe habo hai se chwng dirgo din romwi Tipra Motha khai phaimani onek balokjak puila songsa phuru chwngno chini rest ni tini oro o jotono EM rok, CM rok chalaijak, abo bebak chini bagwi chwng tongo. Hai phano khaimani bisingo chwng bai je kok rwui nai, chini bubagra chwng bai je kok rwui samung khainani kok rwui nai je nongkhor phaimani, tabuk kokmani pore hinkhe bo abono kunu gurutto rwliya je kok rwmani. Boni bagwi ang tini Tipra Mothani hoite pura samung yakarwi achuk tongnani hinwi uansukha. Aboni bagwino norok bai kok salainani nanglaimani kisa. Bwswk bisi rok balokha je nwng Tipra Motha khlaimani? Ang Tipra Motha khaimani khe 21 ni simi, jephuru Tipra Motha chengla aphuru no chwngno chenglaio. Tamoni bagwi hinkhe chwng aboni swkang TSP khai tongmani, hinkhe bubagra khe Congress khai tongo ah jorao. Hinkhe bo Congress nongkhornai chwng bai kok salaikha, chwng bai kok tongmani khe abono je chwng Tipraland bare tei kunu demand twi nai chwng samung khaiya. Thut Tipraland simi chini bagwi tongnai hinwi bo kok rwmani bisingtwi chwng Tipraland sanani bagwi nai chwng ek loge samung khailaimani. Phiyaba aboni pore ba kok mungsa ma narwkliya. Tabuk to norok jotono nukkhna, sibo sikana, jotono sai man tongo hwnkhe, tabuk khe bini kuch na kuch lekha ege swngwi tongo. Tipra Motha je dabi khe narwgwi Tipraland khainani phailaimani a kok mungsa bo kwrwi kha. Boni bagwi aram nangjak wngwi ang hai achuk tong hinwi uansugwi Tipra Motha yak suchani hinwi uansukjak ta. Agi Tipra Motha khlai tong phuru khe kunu pod rok chongjak? Aphuru ang central secretary tongmani. Khorok bwswk rok tini je norok Tipra Mothani yakharnai? Tipra Mothani yakharnai khe tabuk oro khoroknwi no emni nukjak tini, emni teibo tongo, borok bo phaibainai. Achuk tongmani borok uansukjak. Hwnkhe thur abo simi ya, o area simi ya, kwbangma jaga no je Tipra Motha khainai rok tabuk jotono achuklaijak, kha swrangyamani bagwi. Koijon hai rok Tipra Motha yakharnai norok? Chwng 10-12 jon no kanai, chwng yakharlaijak. Nini sinimung? Ani bumung khe Sudhan Debbarma, ang Tipra Mothani khoroksa leader. Haini salo le tamo uansugwi tong, tei kubuni bodolrok bai gwdalnai nakhe gwdalya, tamo rok uansuk tong? Tabuk joto abo kunu uansukjaya kho, tamo khe chwng je khai phaimani abono chwng yakarwi kisa achuk tongo hinwi uansukjak. Takhe ul dino bo twi chwng abo nai nailainai, tabuk jora kunu sothik siddhanto chwng naharjaya kho ta. Muchungo ani chwrairokno, chini dophani chwrairokno borokni thinangni bagwi ang sanani muchungo hwnkhe borokni no uansuk borok yapri sebai thung, abo se chwng je jaga kwlwgwi tongkha, aro tongkha hwnkhe chini borok thwibainai, chini borokni bobisot ondokar belai khe wngnai chini chwrairokni. Chwng to jora pai thangkhe chwng thang painai, phiyaba chini upcoming je phai tongnai chwrairok bongni bobisot belai ondokar wngnai, boni bagwi borok bo bongni uansugwi, bongni thinangni kahamni uansugwi borok yapri se thung, ang amono koinani muchungo chini jotto. Tipra Mothano tangwi ma yakar kha nwng, aswk din kwdwkma sal rwgwi nwng Tipra Motha khai tongmani? Tipra Mothano yakarmani khe tang thangwi bo sakha no, tang khe abono abo teisa sana nangphuru ma sanai. Chini bubagra chwngno je kok rwmani agi o, chwng bai je alliance wngphuru kok samani, chwng bai je chukti wngphuru kok samani khe abono je Tipraland bade chwng tei kunu demand khaiya, tei kunu compromise kwrwi khe bai, aboni bagwi simi chwng songram khainani bo kok rwmani, phiyaba tabuk abo kunu kok kwrwi kha, tabuk khe tamo Tiprasa Accord rok tamnani rok hinwi se bo sai tong sio. Tei abono chajakya wngwino ang Tipra Mothano hoite yak sunani muchung kha.